Meie õppurid on edasi jõudnud oma karjääriredelil nii tsiviilametnikud kui ka ohvitserid. Ja miks ta on rahvusvaheline, on sellepärast, et esiteks konfliktid on globaalsed, teiseks ta ei ole efektiivne üksinda tehes. Ja ta vastab ja ta tegelikult peegeldab rahvusvahelist olukorda. Nad on vanemohvitserid, nad on vanemametnikud. Neil on potentsiaali tõusta strateegilisteks juhtideks. Et põhimõtteliselt, kui me räägime siis Eesti haridusmaast või sõjaline haridusmaastik jaguneb ju nelja kategoorisse või nelja tasemesse. On esimene ja teine, mis on rahvuslik vastutus ja seda õpetab kaitseväendatud õppeasutus. Ja on kolmas ja neljas tase, kõrgem tase ja seda õpetame me siis koostöös teiste rahvust. Tegelikult on olemas ainult üks NATO college ja see on College Roomus, mida kutsutakse NATO Defense College. Aga on NATO riikide kolledžid ja võrrelda saab seda. See on vähetuntud fakt näiteks, et Euroopas on ainult kolm kolledžid, kus ühend tasandil õpetatakse inglise keeles. Üks on Suurbritannias, üks on Iirimaal ja kolmas on siin meil Tartus. Ja kuidas on tase? Tase on väga hea sellepärast, et miks ma ütlen, on hea, et meid on akrediteerinud USA kõik väeliigid. Meid on akrediteerinud Kanada loomulikult ja paljud Euroopa riigid on akrediteerinud meie õppekava. Ja noh, püüdes diskreetseks jääda, ütlen ma ka seda, et kolleegid teistest kolledžitest on käinud, on vanadest NATO riikidest on tunnistanud, et nende ettevalmistus hakkab meie omadel alla jääma. Me ei ole asi iseenesest, me oleme ühiskonna täiesti naturaalne osa. Ja me peame seda ka ühiskonnale näitama, et siin on mitmerahvuseline organisatsioon olemas. Loomulikult on üliüluline näidata ka seda, et lipp ei ole mitte ainult Eesti oma. Lipp käib ka rändamas Lätis ja Leedus.